Kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kọọrọ, nan kọọrọ, nan kọọrọ, nan kọọrọ, jotok wōt. Nan kọọrọ, nan kọọrọ, jotakḷọk. Abuñuto, anema, karra, tabba, taitōḷ, jijet likiej, a in ej jeplik to wōj. A koṃeḷ en lale tok ḷeo bwe en dekake diin im jāpe utak in im kato jera nene, koṃḷak rej ḷọk, koṃ rej im raan ke, raan ke, en men ej raan ke ilo wain in. Raan ke wain in pinnin tana, aṃḷe ḷap bwe roro pinnin jikajekjek, jān wōn jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, jibukwi tok eañ, jibukwi tok rak, jibukwi ṃani, raitōl ie, raitōl ie, eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñi lino. Ṃōjjat āne kain āne letak eañ tak letak rak tak juon im ej lōb tak wōt murmur iar itaroa kwōlo eañ a kwōlo rak a jepḷatak a men ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko bikbik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōj ḷe rok tion im to in. Elipọpọñḷọk wōj idik ḷọk ṃōk ikajjien kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wain kiiō im tōre eañ. Lọle, lọlur eḷaññe in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷak ej jikrōk ṃaan wain, āne pikar ej, a tutu elōñ ilọmṃaṃ, tutu ej wōl lọbwij kōṃro, litabwita eo, litabwita in im ejjikrōk in, toon in ej im tok ṃae jiṃ in detal tōl eañ, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik na jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañe ibukon joḷọk, ikammej wōt ḷe kwōlej, eippiñ ḷe in im ṇokwe laḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program ioon mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program ioon mejatoto ilo wōt iaḷ in. Jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej. Eñin Alele TV program im jān bar jikrōktok mejatoto in āinwōt ilo iien ko ṃokta. Ṃokta jān ad wōj wōnṃaanḷọk ilo program in. Program in ekōṇaan bōk iien in kiiō ilo etan management eo an Alele im lewōj naan in iọkwe iọkwe kab karuwainene ñan jabdewōt ro ededeḷọk aer pojak im jen ṃanṃan ippān program in ilo jọteen in rainin. Kiiō ilo program in jenaaj wōnṃaanḷọk ilo jọteen in rainin kake enaaj lōñ wāween ko jenaaj loi kiiō im rej pojak in naaj waḷọk ālikin wōt an jino program in im wōnṃaanḷọk. Kōn men in naan in rejañ in ej iwōj bwe kwōn jouj im bar juon alen jijet ṃōk ippān program in ñan aṃ bōk elōñ meḷeḷe ko wōj ak jeḷā ko renaaj waḷọk ikijjien wōt program in epojak in waḷọk ilo iien in. Im ilo iien in ñan ad bōktok program eo ej bwilik ṃaantata ilo program in kōpeḷḷọk iien in ad wōj ilo jọteen in rainin. Jenaaj leḷọk iien in ṃōk ñan jar eo ebwe aer buñbuñ im ad wōj jeḷā kake er rej jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour ñan aer kōtḷọk juon ṃaaj bwe kōj jen lale ilo iien in. Ilo iien in kiiō ālikin ad wōj lo Ṃaaj, kakōjoñjoñ eo an jọdikdik ñan jọdikdik eo im raar kōṃṃane ilo iien eo ear kweilọk kōrā ro wōj jān tūrtūr in Ṃajeḷ in kab peḷaakin laḷ ko jet, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan er. Eḷaptata ñan ri tōl rein ruo im raar kōṃṃani ṃakūtkūt kein ippān jọdikdik ñan jọdikdik rein im rejañe er ñan aer kōṃṃani kiltin kein. Mrs. Mari Matheson, Secretary eo an Health Services, kab Darlene, jej leḷọk naan in kaṃṃoolol eḷap ñan er ilo iien in kōn aer kar bōktok jọdikdik ñan jọdikdik bwe jen maroñ lo ilo iien in. Kiiō jenaaj likūt jọdikdik ñan jọdikdik ilo ājmour im jenaaj bōktok ioon mejatoto in juon iaan pija ko ebwe aer rūtto tata ilo jeḷā kab utiej ekkar ñan ṃanit. Ilo jọteen in epād ilo TV ko kajjojo pija in Irooj Ḷapḷap Kaibōke Tọpin Wa. Ilo pija ṇe kwōj reiṃaanḷọk wōt im loe, pija in Irooj Ḷapḷap eo iaelōñ in, im ear kōjeṃḷọk tata eo likin bōr eo, eñṇe ḷeo ṇe, Irooj Ḷapḷap Kaibōke Tọpin Wa. Ekar bar ejjeḷọk tata ālikin im in ekar kōṃṃan ilikin bōr eo. Im eo ej im in Kaibōke Tọpin Wa ñe koṃij reiṃaanḷọk wōt im loe kab jepdik kōple. Ḷōṃaro in rej jab ettoḷọk jān doon, rej jemjein jemjatin ilo bwij kab ilo nukun ko aerro. Kiiō ñe jej kōḷmānḷọkjeṇ kōn pija in jej reiṃaanḷọk wōt im loe, āinwōt ke kōṃṃan ilo iiō kaṇe 1851 iiō, jinoin an itok ri pālle jekein tok, im ewōr ad wōj keememej kab jeḷā ilo bwebwenato ko kōn an kar itok naan in Anij bwe ear to likin Epoon ippān Kaibōke Ḷōbad eo. Juon eo Kaibōke Epoon, ej ṃōj ṇe ej itok ñan Mile ippān Kaibōke eo ṃañdān Deme, ej ṃōj ṇe ej iọkwe tok aelōñ in ippān Kaibōke Tọpin Wa eñṇe koṃij reiṃaanḷọk wōt im loe. Ḷōṃaro in jilu ej ḷōṃaro raar ektō naan in Anij ilo Ṃajeḷ in. Ewōr ad wōj tōmak bwe kar ḷōṃaro in jet rein eṃṃaan kajoor kab jeḷāḷọkjeṇ in peran. Bwe Anij eban kar jilkintok ine eo an bwe en eddek ilo peran pein jet eṃṃaan waan kab eṃṃaan bajjek. Kōn men in, kōj kar roñ wōt ilo bwebwenato in Kaibōke Tọpin Wa, ak jaar jab loe, jej kab lo kōn mejadwōj, ke jej reiṃaanḷọk jọteen in im lo ilo TV ko kajjojo ipeḷaakin Mājro in. Pija in Irooj Ḷapḷap in ad wōj, eo im jej kweilọktok jān tūrtūr in Ṃajeḷ in kab peḷaakin laḷ in, im pād ioon aelōñ in iuṃwin kar tōl im kōjparok kab oṇaake ko an me rej mour wōt ñan rainin im kōj jej juraaki. Eñṇe Irooj Ḷapḷap eo iaelōñ in ṇe me ekar kōjeṃḷọk aolep poktak im trouble im kọkoṇ aelōñ in ilo juon koṇ eo jojḷọk deḷọñtok, ekoṇ im ejjeḷọk kōrkan. Ekwe irooj eo in. Jej kaṃṃoolol bwe jelo pija in irooj in me kōj jej jujuur jenkwan neen ioon aelōñ in an, meñe taujin iiō remootḷọk eṃōj an likūt mour in, ak kōnke kōjparok an Alele bwe aolep armej ren loi men ko ṃweier raorōk im reutiej, jekar likḷọk irooj in ad wōj bwe kōj jen mour ioon aelōñ in im keememeje, a jar kake ilo jar ko ad. Ekwe jenaaj bōjrak, eḷaññe koṃ kōṇaan roñ meḷeḷe ko reḷapḷọk, jouj im itok ñan Alele ak ilọk ñan nukun eo an Kaibōke Tọpin Wa im kajjitōkin meḷeḷe ko reḷapḷọk, ak kajjitōkin er kōn meḷeḷe ko reḷapḷọk im ṃwilaḷḷọk ikijjien mour an Irooj Ḷapḷap ṇe. Eñṇe pija in Kaibōke Tọpin Wa im kiiō jenaaj kajjioñ bōktok youth eo jān aelōñ in Kuwajleen ilo kar iien eo youth ro rekar itok ñan ijin im ṃokta jān ad roñjake ak lale, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ñan Etinel Jorgan eo ear bōk eddo in aolepen ṃakūtkūt kein wōj bwe jen kab maroñ lo ilo jọteen in. Kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan youth eo jān Ebeye, aelōñ in Kuwajleen, ālikin ad wōj loe ak roñjake al eo aer. Im ilo iien in kiiō, ejejjet bwe jen bar bōktok ñan kōj program eo ṇa etan Pitōk Pein Bubu im Jiṃṃa, eo im ebōktok jet iaan jabōnkōnnaan ko ñan ad kōmeḷeḷeiki ilo program in. Kiiō ilo jọteen in rainin, eṃōj an itok juon jabōnkōnnaan eo ebwe an ḷap im kabwilōñlōñ ikijjien juon men in mour, bao jidikdik ṇe rej ṇa etan kidid, āinwōt an naan in waḷọk ikijjien mour eo an bao in. Naan eo jej pojak in roñjake ilo jọteen in ej ba kidid jenjen. Elōñ iien remootḷọk program in ekōn kōmeḷeḷeik meḷeḷein men ko rej pād ipeḷaakid iien e kab lọjet. Men kein rekar jab jebar in aijo im waḷọk wōt, ak rekar waḷọk kōn elōñ meḷeḷe ko kab repeltak ko repeltak er. Kiiō ilo iien in ke jej kōjepḷaak kōj ñan lọpiden pein jibwid im jiṃṃaad ñan ad bar wati jeḷā ko aer, eaorōk bwe ajri ro nejid ren jijet im jejṃanṃan ñan aer roñjaki meḷeḷe kein wōj me eṃōj aer jako rainin ilo jeḷā kein ad. Naan in kidid jenjen ej itok jān mour an bao ṇe kidid. Elōñ men ko rej ukoktak ilo mour an bao ṇe, ak juon iaer eñin jej katak kake ilo jọteen in. Kidid jenjen meḷeḷein, eḷaññe juon kidid ej jañ im ejjeḷọk ṃōjin an jañ, jañ wōt. Kwōḷak baj kālikḷọk im loe, ak kāarwaj im loe, ej jañ wōt ejjab bōjrak. Ekwe etan jañjab eṇ, rūtto ro rekōn katak kake im loe, ej kidid jenjen. Rūtto ro rekōn jab kōjool jabdewōt men jidikdik kein wōj. Etal ñan men eo edik tata ḷoñ ewōr meḷeḷein ippāer. Ke rekar letok naan ṇe etali ḷoñ, ejja bar āinwōt naan in jej katak kake ilo jọteen in. Ekadik ḷap meḷeḷeier. Unin aer bar naaj tōprak ippād, kōnke jeṃḷọk jāni im katak wōt men ko an aelōñ ko jet, laḷ ko ilikid, im jab baj kekani ko ad, bwe jej ḷōmṇak bwe ejjeḷọk tokjāer. Kiiō program in ekōṇaan tipdiki meḷeḷein naan in kidid jenjen. Eḷaññe kwōj kālikḷọk, ak kāarwaj im loe, ak roñjake ainikien kidid in ejjeḷọk ṃōjin an jañ, ekwe ej kōmeḷeḷeik eok kab jabdewōt armej ro rej roñjake kab loe ilo iien eo ej jañ ke ālikin 2 im 3 raan jān iien eṇ, epojak in buñ kōplọk ko reḷḷap, typhoon. Ak kōto ko jej watōk er typhoon me reḷḷap rej maroñ kọkkure armej ak men in eddek otemjej. Ālikin 2 im 3 raan, eḷaññe eṃōkaj kūtuon ak kūtien, ekwe ej buñḷọk iuṃwin wōt 2 raan ālikin aṃ roñjake an kidid eṇ jañ. Bōtaab ñan kain eo emeḷeḷe kōn jabōnkōnnaan kein, eḷaññe rej roñjake an kidid in jañ, rej ṃōkaj im kōjjeḷā. Ñe rekar jab baj lo kōdọ in typhoon kein rej waḷọk ilañ, āinwōt ke elōñ al naan program in kōmeḷeḷeiki ke jej jab bōk ad jeḷā jān lañ kōn kōdọ ko wōt ak jān men otemjej rej pād ipeḷaakid. Juon in, eḷaññe jej roñjake an kidid in ellejlej im kidid jenjen, ekwe, jejeḷā ke ewōr typhoon epojak in buñḷọk, ak naan ṇe rej ba kōplọk. Emaroñ jab lukkuun typhoon ke reḷḷap ak kōplọk ke jej jab maroñ jerkūrkūr im ṃakūtkūt kaki. Ej bar okjak ni im meam bōb im rup eṃ. Ejja kōn kain kōto rot in wōt. Etan kōto rot in rej ṇa etaer kōplọk. Im ejjab ruṃwij aer roñjake ainikien bao in reṃōkaj im kōjjeḷā bwe armej otemjej ren pojak bwe enaaj wōr kōto eḷḷap. Tok wōt jān ainikien bao in jej jab kea kake im ejjeḷọk ad bōjrak im kalimjeke ta aorōkin bao rot in. Jej ḷōmṇak ke ekar pād im waḷọk ilo mejatoto kein ad, ekar bao bajjek ejjeḷọk wāween. Ak ebōd ad ḷōmṇak. Rūtto ro rekōn bōjrak im katak kōn aolep men ko ipeḷaakier im remeḷeḷe ta repeltakier. Im baj bao jein wōt, jekar kwaḷọk ilo elōñ iien ko remootḷọk ke ñe ej jañaartak ej kidid kwōjkwōjtok. Im ñe ej jañlikḷọk ej kidid kwōjkwōjḷọk. Im ñe ej jañ ejjeḷọk ṃōjin ej kidid jenjen. Bar juon iien kwōnaaj ḷak kālik ke ej jañin raan kwōj roñjake an jañ, ej rooj raan eo epojak in tōkaaḷ. Juon iien kwōnaaj ḷak ilọk ej jutak ilik ijeṇ elōñ dānie im jañ ilo bōkā ṇe 100 pedped emmet ak jebwilkōn eiwij. Ekwe ej jañ ioon dān, tōrerein dān, ej rọọj bōkā. Ejjeḷọk juon men eo kidid eo ej kōṃṃani im ejjeḷọk tokjān. Aolep men ewōr tokjāer. Im juon in iaan tokjān ko kōj jej katak kake jọteen in jej pitōk pein Libūbū im Ḷajiṃṃa, ej kidid jān jān in. Ālikin iien in, program in ej kōmeḷeḷeiki. Kwōn kab bar jouj im kōlletok ṃōk kidid eo ñe kwōnaaj loe. Ewōr iien ej jañ, kwōn lale ia eo ej jañ ie. Eḷaññe ej jañ ioon pedped, ej rọọj bōkā eo im kaalikkar ke bōkā eo epojak in oktak ñe ejjab ibūttok peetḷọk. Im eḷaññe ej jañ ilo tōre ṇe itōn raantak ioon bar kāilik, ekwe ej rọọj raan eo. Im eḷaññe kwōj lo an jañ ilik iar, ejjeḷọk ṃōjin, ekwe ej rọọj kōplọk eo epojak in buñlọk. Ñe ej jañ artak likōḷpen āne kein, ej kaalikkar ke ewōr kwōjkwōj epojak in ettōr ioon āne in jān irooj ro. Im ñe ej jañ likḷọk, ej kaalikkar ke ejeṃḷọk juon kwōjkwōj. Bao in kidid wōt in, jej jañin katak kōn men lōñlōñ kein wōj ipeḷaakid. Im program in epojak bwe en likḷọk jabdewōt iien ilo program in ñan ro eitok 5 iier in kobatok ilo program in pitōk pein Būbū im Jiṃṃa. Ñan ad wōj roñjake ta kar jeḷā ko wōj ad im eṃōj ad eḷḷe jān in. Kiiō ewōr an program in kōjatdikdik bwe eḷaññe jenaaj kōjeṃḷọk bwebwenato in ikijjien kidid jān jān, koṃ naaj pukoti kidid ko im kōlleti jabdewōt iien jān kiiō. Ekwe jenaaj bōjrak ijin jān ad pitōk pein Būbū im Jiṃṃa, im ilo iien in jenaaj bar bōktok ñan koṃ juon jeran al eo ebwe an eṃṃan kar al ko aer ilo iien eo ke ekar kobatok youth ioon TUT in im ro ej kar kōṃṃane convention eo aer ilo ṃōn jar eḷap ilo Wūlka. Innām youth in jepojak in roñjake ak loe kiiō ej youth eo jān aelōñ in Ṃaṇoḷḷap. Jouj im lale ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan youth eo jān aelōñ in Ṃaṇoḷḷap. Āinwōt ad wōj kar roñjake ak lo al eo aer. Im kiiō jenaaj eṃṃakūt ñan ad bōktok bar jet program ak ṃakūtkūt ioon program in kiiō ilo jọteen in. Im ilo iien in jenaaj bōktok katak kōn kōṃṃan ok in kadkad. Āinwōt ad wōj jiṃor jeḷā ke ilo social services elōñ program ko rej kōṃṃani ilo project eṇ rej kōṃṃane ikijjien ekkatak jekjek wa, eṃṃaan, ekkal eṃ, to ok, im men ko eierḷọk wōt ilo jerbal ko an eṃṃaan. Im ebar elōñ iaan jerbal ko an kōrā rej katak ijeṇ, ej im men ko eierḷọk wōt. Aolep men kein rej kōṃṃani ilo social services. Im ijeṇ elōñ rūkaki in jekjek, elōñ rūkaki in to, im men ko eierḷọk wōt ñan jerbal ko an kōrā rūkaki in ej. Im ilo jọteen in rainin, āinwōt ad wōj jiṃor meḷeḷe ke ededeḷọk aer kar katak kōn to ukwōn jabōk, im ok aetok, im ok ko jet, ak ilo iien in, juon iaan rūkaki ro ilo to epād ippād ñan an bōktok im kōmeḷeḷeik kōj wōj kōn kilen to ok kadkad, ok rot ṇe ok kadkad. Im ippād iien in epād Mister Namar Melne ñan an tōñtok lọjilñin wōj ak kaaluje kōj kōn kilen kōṃṃan to im katakin kōj. Jouj im lale ṃōk. Juon in project katak kōn jerbal in Ṃajeḷ. Innām ṃokta kōm ar kōṃṃane juon eṃ. Ke ededeḷọk ṃweo, kōm ar jino katak kōṃṃan ok. Innām armej rein koṃ ilo ijin, ḷadik rein, ej ḷadik ro me rej katak kōn jerbal kein kōṃṃan ok, kōṃṃan eṃ, jerbal in Ṃajeḷ ko ṃokta. Kōm ar jino kōṃṃane juon ok aetok. Im ke eṃōj an dedeḷọk, kōm ar itok ñan ukwōn bọbo. Im ke eṃōj an dedeḷọk ukwōn bọbo eo, kōm itok kiiō ñan kōṃṃan ukwōn kadkad. Innām wāween kōṃṃan ukwōn kadkad, eñin kōm ar bōktok bwe ḷadik rein ren meḷeḷe kōn wāween kōṃṃan ukwōn kadkad. Āinwōt ilo an pepa in ba, kōm ar jino kōn 36 mej. Im wanlaḷtak jilu mej. Im mej kōn ruo mej ri-ṇaḷọk. Wanlaḷtak jilu, mej kōn jilu. Wanlaḷtak jilu, mej kōn emān. Wanlaḷtak jilu, mej kōn ḷalem. Ke eṃōj an tōpar ḷalem ḷọk, kōm ar bōk jilu jimattan laḷtak. Jilu jimattan, jiljino. Jilu jimattan, jiljilimjuon. Bwe aolepen laajrak in laḷtak rej ḷoor ruo, jilu, emān, ḷalem, jiljino, jiljilimjuon, ralitōk, ruwatimjuon, 10, mej kōn kein laḷtak ej āindein. Men ko rej kaḷapḷọk juon ok bwe en maroñ in wōr lowaan. Eḷaññe kwō jab ḷoor men in, eban erḷọk ok eo aṃ, enaaj kankan wōt im juon wōt wāween. Innām wāween dein tebōḷ eo an juon ukwōn kadkad ñe jej kōṃṃane. Ñe eṃōj an tōprak men in, kōm naaj itok ñan ukwōn jabōk. Ñe eṃōj an tōprak ukwōn jabōk in, kōm naaj itok ñan ukwōn bōnbōn. Innām ñe eṃōj an tōprak aolepen men kein, kōm naaj wōnṃaanḷọk wōt im jino jekjek kōrkōr im kōṃṃan joñak ikijjien wa. Er kein, men ko kōm ar itōn kwaḷọki bwe ḷadik rein ijin koṃij lo er, rej aikuj in katak. Bwe ñe relukkuun rọọl ñan aelōñ ko aer, ren katakin armej ro ṃōttaer ilo aelōñ ko aer. Wāween dein kōṃṃane juon ok. Koṃij reitok wōt im lale wāween aō kōṃṃane. Ewōr ruo kain kōṃṃan ok. Juon e ñan eo kọtin, ekwe wāween dein. Jab jino laḷḷọk im ba. Eo. Ijo kōj kōṃṃan ñan ok linen, jej jab kōṃṃane bwe ekōn mejaḷ ok eo. Innām kwōban eo kōṃṃan rot eo an ok kọtin ñan ok linen. Lale ṃōk. Jeḷā bwe iaan eo kiiō en jeḷā. Jenaaj itok ñan wāween kōṃṃan ok rote linen. Eo lōñtak. Ejako ke jaar āindeeo leḷọk. Kiiō eo, kiiō eo, tōl ijo. Kiiō, lale ṃōk. Eban mejaḷ. Eṃṃan ke alikkar an in naaj ke itōm lale. Wok eke kab wok linen wāween de kōṃṃane. Ñe wok kwōtin, eo iar kwaḷọk ṃokta. Eñe eo, eñe eo, ṃōjin eo aō bar lelōñtak ijo. Kiiō ṇe, eñe. Bōlen eṃṃan im meḷeḷe kiiō ilo ami lale, kab ilo ami naaj jerbale. Eoḷan Namar, ña ikōṇaan kajjitōk eok kiiō. Ta eo an baj kanooj eṃṃan kōṃṃan wok, im kwōj ba eṃṃan kōṃṃan wok, ta meḷeḷe an eṃṃan ippaṃ kab ri-jikuuḷ raṇe aṃ? Kwōmaroñ ke kōmeḷeḷeik eō, ewi eṃṃan eo an juon wok ippān juon likao? Ekwe ñe ewōr an juon eṃṃan wok, ñe ewōr an juon eṃṃan wok, ej aikuj in dikḷọk an wia jālili. Kōnke wōnṃaanḷọk wōt im bōktok kupañ kaṇ im būraili. A wōnṃaanḷọk wōt im bōktok ekkan jet im wia kaki im ebar lōñ jān enaaj waḷọk ñan erro. Eḷap tokjān wok ñe ewōr an juon eṃṃan wok. Koṃṃool Namar kōn uwaak in kwōj letok ikijjien aorōk in wok ak. Ebar ña ibar kōṇaan kajjitōk eok jilik kōn men ṇe wok. Kōnke wok, ewōr ke wāween ak ewōr ke tokjān im ewōr ke jeban kōnnaan kake ilo ṃanit ko an aelōñ kein. Kwōmaroñ ke letok jidik meḷeḷe ekkar ñan ṃanit kōn bwebwenato kōn wok ak wa ak deke innin im men ko wāweenḷọk wōt? Ekwe bōlen kōj otemjej Ṃajeḷ jemeḷeḷe kōn wāween kōnono kōn wok. Ke rūtto ro raar ba, kōj in jined im ukeṇ ad kab deke innin. O, ekwe alikkar, alikkar ke men kein ña ilo jiin ṇe an kien ṇe ad. Kōj in jined im ukeṇ ad kab wa eo ad kab deke innin. Eñṇe. Ekwe ijeḷā ke men kein raorōk, koṃṃool kōn meḷeḷe in kwōj letok im ijeḷā ke ḷadik raṇe ilo aer roñ jabōn kōnnaan kein raar jarjar wōt jān etto enaaj ḷapḷọk aer kaorōk wok kab ro jined kab deke innin eṇ kōnke men ko bōlen ṃweied kaṇe i aelōñ kein ejiṃwe ke? Ejiṃwe. Eḷaññe ikijjien wa, ekwe waan kōjban kōj. Ak waan kọkkure kōj. Ak wa kuk wa jiṃor. Men kein ewōr kar bar bwebwenato ippān rūtto ro liktak im jej kōjerbal ioon rainin. Aet, Namar, kwō kanooj eṃṃool im ikaṃṃoolol eok, ekanooj ḷap aō nōbar eok kōn wāween aṃ jutak lōñtak kōn program ṇe ej kwaḷọk kadkadin kapeel ko ad, jeḷā ko ad, kajin ko ad, im ṃanit ko ad ikijjien jerbal kaṇe kwōj pāl likao dikdik raṇe ñan aer rūttoḷọk im naaj kōjparok wōt eddekḷọk eo an aelōñ kein ad, kōnke bōlen jej ekwe aelōñ kein ad im eḷap aō nōbar eok kōn 70,000 alen aō lōñḷọk im nōbar eok kōn aṃ kōṃṃane program eo rekanooj eṃṃan wōt im ikaṃṃoolol eok. Ak kwōmaroñ ke bar ba jidik im kaetokḷọk iien in kōn naan ko renaaj men in jipañ ḷadik raṇe kōn itok limo in aer kōn jerbal ṇe kwōj kōṃṃane. Ekwe ke kiiō jen ba Jetōb en jerbale ippān ḷadik ro eṃōj an deḷọñtok ippāer kiiō. Innām ekanooj in ḷap aer kate er ñan jerbal ke rej katak. Kiiō renaaj jino jeḷā kōṃṃan wok. Kab ke elōñ kain wok ṇe rej naaj wāween katak kiiō emaroñ eñeo iar bōnbōn ṃokta. Ukon jabōk im ukaetok im ukon kadkad im ukon bọọb im aolep men kein renaaj kije in jeḷā. Aet, aet, Namar, eṃṃan ak kwōmaroñ ke bar leḷọk kilen jikjik wa ñan er im joñan wa men kein raorōk? Ekwe kōm bar pojak ñan kōṃṃan jikjik wa. Aolepen men kein otemjej renaaj tōprak ippemi an jiṃor. Bwe ejjeḷọk men en kōm enaaj bōjrak jāne. Eḷaññe rej ba kōṃṃan wa rainin, kōm kōṃṃan. O, jej aita kwō jab ba ekōjjokinḷ iliki jeḷā. Jeḷā ṇe aṃ. Eṃṃan wōt, lukkuun kọkdik aorōk. Ekwe, koṃṃool kōn aolepen meḷeḷe kein, reṃṃan wōt ñan ad koba ippān doon ilo tōre in. Jej kiiō kaṃṃoolol rikaki in tọọr in, Mister Namar Melne, ālikin adwōj lo kilen im wāween kōṃṃan ukōdkad. Men in ej juon men in aikuj eḷap ñan kōjwōj, innām jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolole im kajjitōk ippān ñe enaaj bar maroñ in ṃōṇōṇō in jepḷaaktok im katakin kōj tọọr ko jet. Ak ilo iien in kiiō, jenaaj kajjioñ bar bōktok ṃōk jar eo ṇa etan Jodikdik ñan Jodikdik ilo Ājmour, ñan aer bar kōpeḷḷọk juon al ñan kōjwōj. Ālikin adwōj roñjake al eo jān Jodikdik ñan Jodikdik ilo Ājmour, jej barāinwōt leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan er ṃokta jān ad eṃṃakūt ioon mejatoto in. Im ilo iien in, epād ippād ri bwebwenato eo adwōj eḷap ilo laḷ in ad, Mister Aranto Ḷobo, kōn men in inaaj jakeḷọk iien in ñan e ṃōk. Juon in inañ ej bar jarjar in iwōj ilo tōre in bwe jen jiṃor roñjake im bōk ad meḷeḷe jāne. Title in aṃ in ej ba Kōttakar. Ewōr juon āne ioetan āne eo me ḷeo nejin leḷḷap eo ej pād ie. Im āne eo, irear in āne eo juon āne eṃṃan ekanooj buñ peḷọk kōn ṃōñā im elōñ ṃōñā ko ie. Im eḷak peto kupijin ri-āne eo irear, ejej kupij ko baj bwijin bōbōnno ko me ennọ im elōñ kinabbuun. Ej peto im eotik im ḷadik eo iien eo irilik kab jinen ro ej kōjekweiki im ṃōñā bajjek. Im kanooj ḷōmṇak ḷeṇ ak ej kōn ilọk ñan āne eṇ. Kab enaaj wāween ad naaj rupe āne eṇ bwe āne eṇ en oktan arro. Ke iien in ro ej pād ie juon āne ejjab baj lukkuun eṃṃan. Im ejjab kanooj ḷap keinikkan ie. Ak ewōr iien arro kwōle im kanooj kwōle. Ak eḷak peto kupijin āne irear. Jej. Kupij eṃṃan wōt. Im ta ṃool ke enaaj āindein arro attukoko bajjek nejie im attukoko ṃweñet ke kiiō kwō likao im rūtto. Ak kwōjjab baj pukot kōjkan ṃōk aṃ rupe āne eṇ im lale ta ie ke jeḷọkḷọk baj lale juon wōt anịmro kaṇ ej jādede eṇ ie. Im ejjab lōñ armej a āinwōt baj juon wōt. Eṃōj ḷadik eo eba ekwe jenaaj ṃōk baj kajjioñ kōṃṃane ṃōk juon wāween ñan kōttōpar āne. Eṃōj ḷadik eo itemjek juon waan waamḷọk tōprak. Ej jino añōneō. Ej ektok jebwe eo an im añōneō juon jebwe ut. Jebwe ut eo enaaj jino kūrrupaak kake. Ak eitem añōneō. Añōneō ilo aeṃṃan eo im itaḷọk. Itaḷọk im lio iien eo ilo ar eḷak bōk bōran im reitok bōk. Lio kwōj baj ba juon ṇe wa enañin ḷeor etok āne. A eitem jibwe tok maañ ko an im kōrtak jān likin an uj. Ṇo ko rej lukkuto, buñuto, ebwilọk dikapaapi jebwe eo, bwilọk kiped peto. Ebwilọk jebwe eo an kijoñ eo likao im petoḷọk. Petoḷọk, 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 petoḷọk im bar eotik iaar in āne eo āne ro jinen. Jinen eḷak lale ej wōṇāān eo ba etḷe. Ekwe ebwilọk jebwe eo. O jeje. Etke kwōj jab lale aṃ añōneō im bōk joñan aṃ añōneō? O, enaaj jān aō lale im bōk joñan ke añin iṃaan epād ikiped. Kwōn jab ba men in bwe añin iṃaan epād ikiped. Ekwe kwōn ṃōk bar lale ta eo ekkar. Ekwe ejjeḷọk bar juon iiō ḷọk kar. A in lọmọọr jektok juon kabwijlōñ. Eṃōj ut eo ak kiiō ejektok juon kabwijlōñ. Eba epojak ke ij kōttōpar āne. Lale kwaar bweer jine bwe ekōttata. Im jab jerak iar ḷap eban bar oktak. Ro kiki ak kijoñ eo kōṃṃane jebwe eo an im etal, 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 etal im ḷak tulọkḷọk aḷ eṃōj jebwe eo an ro kiki. Kiki, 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 kiki im ḷak jibboñōn eo eruj. Eruj ilem. Peḷḷọk. Añōneō. Añōneō im itaḷọk, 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 itaḷọk im ej nañin eoon wa eo an ibaḷ iten eo an lio ḷak reito. Warra. Kwōj jab ba juon ṇe wa eḷa eo retok āne. Ke eo enañin kij baḷ ṇe. Eṃōj ebar kōrtak jān likin an uj. Ṇo ko rej lukkuto, buñuto, ebwilọk dikapaapi jebwe eo, bwilọk kiped peto. Ebar bwilọk jebwe eo an kijoñ eo im petoḷọk. Petoḷọk ilo aelōñ eo, aelōñ eo, aelōñ eo, im peartok ilo aewaar eo, aewaar eo, im eotik iar in āne eo tūrear, āne ro jinen. A ebar wōnarḷọk. Jinen eba ej etḷe. Unin, ebwilọk eo jebwe. Eba o, kwōn baj bōk kōḷọọma kwōn bōk joñan. Eba eban. Eban bwe raan in kein ṃaaj men in. Ij kate bwe en rupe āne. Ekwe abṇak eo kaṇ. Ekwe ke ij bar ilen bōk tok juon jebwe. Jebwe kōjbar. Eṃōj. Kiiō im ḷak jibboñōn eo ebar ruj im an taḷọk. An taḷọk, an taḷọk, an taḷọk, im lio ḷak erreto. Epād ilukkuun to eo enañin tōpar āinwōt bwe ebar kōrtak jān likin naan wōj. Ṇo ko rej lukkuun to, buñū to, ebwilọk Dikappa, Jebwe eo, bwilọk Kiperteto. Ejab bwilọk Jebwe eo ak kain ṇe ekkōkḷọk jidik. Eḷak ekkōkḷọk jidik, kijoñ eo ej kab jenaaj āt eo. Juon kiper eo aer lio ebar kōrtak jān likin naan wōj. Ṇo ko rej lukkuun to, buñū to, ebwilọk Dikappa, Jebwe eo, bwilọk Kiperteto. Kūkak ebwilọk Jebwe eo an kijoñ. Bwilōñ pedoḷọk, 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 pedoḷọk im ḷak eọtikḷọk jọteen eo ilọk babu im ḷōmṇak ḷe. Enaaj jebwe rot ḷōṃa innām enaaj tōprak. Ke ej kab ej pedo, ekkan in āne in lieṇ in eọtik iar in āne in im kaijol kōj. Ḷe enaaj jebwe rot ḷe. Ḷōmṇak, ḷōmṇak, ḷōmṇak im ḷak jibboñōn eo eba bōlen eṃṃan kōṇo. Ijeḷmānḷọk jebwe eo enaaj eṃṃan kōṇo. Ilọk bōktok kōṇo eo an im jeke. Jeke im kōṃanṃane, kōṃanṃane, kōṃanṃane im ḷak tōprak. Ej jino bōk metoḷọk wa eo an im antakḷọk jibboñōn raan eo juon. Antakḷọk ak kiiō lio ej jino ekkil. Ekkil im kiiō mejān wōt lowaan to eo bwe jebwe kōjparok eo ekar jar itōn kōṃṃan bwe wa eo en eọtik, en ḷeodeḷọk āne eo. Im kiiō mejān tok wōt to eo jaar dikdiki ḷọk im lale enañin jikūrōktok ke wa. Eṃōj. Erreto ḷọk im ḷak lale, wūrir wa juon eṇ. Wa juon ej antak ak enañin tōpar eoḷōpān to e. Eṃōj. Ej jino kōpel kiper eo an ḷadik ko. Kōrtak jān likin an wōj. Ṇo ko rej lukkuun to, buñū to, ebwilọk Dikappa, Jebwe eo, bwilọk Kiperteto. Ejab bwilọk Jebwe ak kijoñ eo ej kab jenaaj kōrtak jān likin an wōj im kōttōpar an tōprak. Kōrtak jān likin an wōj. Ṇo ko rej lukkuun to, buñū to, ebwilọk Dikappa, Jebwe eo, bwilọk Kiperteto, ejab bwilọk. Eba ḷe ear kōjkan ke wa eo ṇe kiiō āinwōt tok. Eḷe jān eoḷap. Ak ebar kōrtak jān likin an wōj. Ṇo ko rej lukkuun to, buñū to, ebwilọk Dikappa, Jebwe eo, bwilọk Kiperteto. Eba ḷōṃare. Kijoñ ṇe ej kab ej āt eo ej lukkuun epeḷḷọk ṃūrṃūr iṃaan jebwe eṇ an kijoñ eṇ. Ke ej joḷọk dān ko im kab jutak jutak im ke ewe kōḷoon ak eṃōj an jutak lōñtak im kab jebwe eo im kab jenaaj. Ak lio ebar kōrtak jān likin an wōj. Ṇo ko rej lukkuun to, buñū to, ebwilọk Dikappa, Jebwe eo, bwilọk Kiperteto. Eba wūrir, ejañin bwilọk jebwe eṇ. Ebar kōrtak jān likin an wōj. Ṇo ko rej lukkuun to, buñū to, ebwilọk Dikappa, Jebwe eo, bwilọk Kiperteto. Ak kijoñ eo ej kab jenaaj āt eo. Juon kiper eo an. Juon kiper eo im etal, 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 eluujḷọk wa eo ioon bok. Eluujḷọk im wōnāneḷọk likao eo. Wōnāneḷọk likao eo im jiroñ eo ba, iọkwe eok. Eba iọkwe eok, ak ebaj to wōt kōttōpar āne in āne ṃōle. Eba o jej. Ak ejjañin eo aō. Eo ej urtok bok in āne in, ekwe enaaj bōk tūp eo. Enaaj anjọ. Eṃōj. Ewōnāneḷọk ro jijet. Eba itōn jijet ioon mile wōjarro. Eṃōj likao eo ḷọk im jijet ilo tōḷa eo. Eba ekwe kōttar bwe kwōn kijorāān āne jein. Kwōj jeraaṃṃan wōt. Kwōj jeraaṃṃan wōt ke kwō ḷe jān jorrāān ko iar kọkkure waan eo aṃ kaki. Kwō jeḷā ta eo iar kwōjañ ñan waan eo aṃ? Ta? Ekwe iar ṃuruje jān jebwe in. Ak alikkar aṃ anjọ im naaj irooj eṃṃaan in āne in. Joñan an ḷadik eo eṃṃan ilo būruon eba jej. Ḷōṃaro ta ḷōṃa kōnke añin eṃṃaan epād ikiped, jej lo wōt wiin ṇe iṃaan kiped ke. Ña ij ḷōmṇak jake jibōl eo wōt jej jeraaṃṃan kake, kab jake maad eo, ak kwōj ba jej jeraaṃṃan wōt kōn jake kiped eo. Ej jej, ekwe ej. Lio ilōñ bōktok kijen kijoñ eo me ṃōñā bajjek im ḷak ṃōj, ej ba, ekwe le, koṃṃool le ak ij ja kōllọk toḷọk ippān jinō ṃokta an loḷọk. Ej ba ilọñ bōktok. Kwōj kōllọk toḷọk ñan āne in kabōj. Ke āne ṇe, ja, o, kwōjerak iien eṇ kwōlej, ij jañ teak. Ak kwōjerak iien eṇ armej, wūjje kōpooje. Ekwe kōttar bwe ña in kōnnewōj waan eo waam bwe kwōn naajdik ḷọk jinerro. Pāljeje eo ṇe ebōktok. Im aolep ko jabdewōt me pinana, kinabbu, jabdewōt kain ṃōñā ebōktok im ḷadik eo eañ toḷọk im ba ekwe. Jinō e, leḷḷap eo ba ekwe. Ij ja, o, kwōj jeḷā ke ña ij irooj eṃṃaan in āne in Lian. A Lian baj juon jiroñ deọ eo. A ejjab iien āne in ḷe. Ekwe Iwōt. Iwōt a baj āne in ibuñ peḷḷọk jurure kōn ekkan. A ej ba intōnektak eok. A men kaṇe ear letok kain ṇe teak im en kōn aore bajjek. Bwe kwōn ṃōñā etaḷọk ilowaan to etaḷọk. Eṃōj. Ro aō ṇe. Aō ṇe ḷoḷoḷ im ḷak jidaakḷọk. Jej kōbōj ṃōj an lio kōppojak tok ṃōñā in. Ṃōñā ko ro rej jañin kar ṃōñā, ebōktok im ro ṃōñā bajjek im kōḷọtōbbōj, men ṇe rej ba. Kōḷọtōbbōj bajjek. Ke ṃōttan kijeek an lio ke ear baj ṃōñā ḷọk ioon ṃōñā audikdik im kōmmat kijjab likka, kōdodod timmej, kōmmat ippān jinned, immeen ije, iar, ri-kōjep dik kōj. Ekwe ruo ṇe kijeek kiiō. Juon ṇe kijeek iar, ekwe kijeek an kōṃanit. An jined ej kōṃanit. Ak ñe kijeek ṇe ijablik, ekwe kijeek an aṃ bajjek eo. Audikdik bajjek. Ṃōñā dikdik bajjek. Ekwe iar baj kalimjekḷọk aerro jijet ioon tōḷa eo aerro ṃōñā ippān jinerro bajjek. Ilo jọteen ḷọk ilo maad kwedikḷọk eo. Im iḷak lo ke ij baj juon. Im ij baj juon kaḷamōj ijo ij pād ie. Ekwe ij ar jen likūt im ar jadikdik to. Ar jadikdik to, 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 to. Jijet tok nabōj an Alele. Ekwe, ajri raṇ, nejin jibū. Ekwe, iọkwe koṃeañ kōn bwebwenato juon in. Ilo iien in kiiō, ālikin ad leḷọk naan in kaṃṃoolol eḷap ñan Mister Aranto Lobo, jenaaj eṃṃakūt im bōktok bar juon youth jān āne eo etak, ear bar eṃṃakūt ejja ilo iien in wōt, youth ko rekar jibadektok ijin ñan aer kōṃṃani program ko aer. Kōn men in, jouj im roñjake ṃōk ak lale youth ṇe jān āne eo etak. Im ilo iien in, ededeḷọk an jeṃḷọk program eo adwōj, Alele TV program ioon mejatoto. Naan in rōjañ ej iwōj ñan armej otemjej bwe enaaj ilo Juje in wiik in laḷ, jino jān 8 awa ṃaanḷọk, program in enaaj bar pād ioon mejatoto in. Kōn men in, ewōr naan in rōjañ ej iwōj ñan armej otemjej ro me mejḷọk ier program in, ñan aer bar juon alen koba ippān program in ilo raan eṇ. Adwōj naan in kaṃṃoolol ej ilọk ñan jikin kein National Park Services, ijo ej sponsor e Alele kab aolepen program ko an, im ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation eo, kōn an kar kōtḷọk pija ko an, im āinwōt ad kar loi ilo program in. Im ñan Robert Reimers Enterprises, ijo im ej bōk eddo in aolepen ṃakūtkūt kein rej waḷọk ilo program in. Im kōn jipañ ko relōñ im reḷḷap, ikijjien an dāpiji im kūkki ṃantin Ṃajeḷ eo ad, eo im ej pedped im aunwōḷā kōjwōj ioon men kein jiṃor. Mour in jeraaṃṃan, mour in leṃōṇōṇō, mour kōn juon tip in iọkwe, mour in utiej im buñbuñ, ilo iaḷ in, jake jebōl eo.